IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpakaamo ni Mayor Crescente Garcia iti ili ti Burgos sa Saan na Natuloy at iti Taripnong nga iti lokal a gobyerno kan iti kompanya agagam na iti mangipasdek iti offshore windmill iti lugar. Kinunana, saan na nga amo no anati rason dagitoy kan inton ano nga aldaw iti pan nakaituloy na. No pikastain batad ni Mayora nakasagana dagiti agdudumo a sektor ti gobyerno kan dagiti pribado a sektor at ipalawag kan rason dagitoy mainaig iti takderda iti offshore windmill. Inayo ni Garcia, kaduwa na iti ili ti Burgos kat saan nga umanamong gapo iti posible nga epekto daytoy kang runaan at ipagbiyagan dagiti mga lapa. Adong ito dagiti nakasagana nga may mangiyabaga iti rason lalo ka dagiti na dumaduma nga sektor ako. Kasama iti dagiti pribado nga sektor kadamay. No iti position ti ili nga Burgos kabuan na ako siguro 99% ket medya kagriro handa man nga kayat. May palagip pakalkalikaguman ti may sa kumpanya ti pan naka-establisher ti offshore windmill ngam naraway nga Ilocano karaman iti gobyerno probinsyal ti Saan nga umanamong iti daytoy a proyekto. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.